Bravo, Sandro. Ja, ni veliko manjkalo, ni veliko. Napravil gospod Špalovec, trener zmagovalca in pa lepotovstva. Tretje mesto in bronasta kraja Uroš Peselič, Pojani Maribor, 196 centimetrov. Drugo mesto in srebrna kraja Jaka Hace, Grka Jaka, rezultat 199 centimetrov. In nov državni prvak skok v višino zlata kolajna Sandro Jeršinka Masini, Maskredana, 212 cm. Z